Lamsoga haina hai khazana mara keching chungrok no tini kroksa Takhwk no Kokborok ni tag and entertainment YouTube channel ni bising tiki interview nanan bagi thangi tongo gawan bagan rok o video bising pai thak chora bo kroksa art khlainai bo kroksa dream khlainai engkei bo ta sukto torje yakho tamni gendro ni support nangi tongo engkei bini YouTube channel bumung kha BNJ art nei bini YouTube channel ni bumung engka phari sungbono tini interview naha lainai Hinkhy Takhwk no pulis saka no hambai ti lamsako Kokborok ni tag and entertainment YouTube channel ni bising thui. Dara puila no belai khan hambai maruo tamni hunba nung Nano ba hambai nini channel sungno interview runani bagai jora ramani bagai Hinkhy Takhwk sadi ni bumung tam. Ani mungungkha boyar Tripura Acha engkai nung bupura asai mani ni date of birth just sungno sawi kana. Saima sal 5 January 2005 Hinkhy nini kami ni bumung hinkhy tam. Parang ungkha gora kappa Acha engkai nini district ni bumung district Gumati Tripura engkai nini state engkai state Tripura Acha engkai nung tabuk bo class ho pori tong. Ang tabo class 2 lo pori tongo Tuyalo. Wah. Acha. Engkei nung tabuk pori mani uklogo ti tamrok khlai tong. present no ang student no Hinkhy nung bufur simi drawing ba art khlainani sengha. Abukhe suna saikana ti. Srani simino ar khlainani sok tongo boni bagai ang YouTube rogo nayo te practice khayo ang boni loge ang bolioni kubangmana ang sketch khaika drawing khaika boni ulose ang rungmani pore ang Kokborok address Kokborok ni YouTuber rokno ang drawing khaikata ang kuno art teacher bai srungjagia ang sak no YouTube rogo nainai practice khainai srungui no rungmani ungo Hinkhy norok saima kana khajana mara kejing song oje Takhwk bo bufur simi drawing khlainai sengkha. Hinkhy norok tomono drawing khlainana musungjagi tong hingka kai norok bono photo rok share khlaimono bo art khlaio. Hinkhy paithago iko je bo ani je photo no bo art khlaimani Hinkhy tei bad baki jeta art khlaimani nang video paithago phono goi dinai Hinkhy tei norok kebo interview nana musungjagi tong hingka kai Kokborok ni tag and entertainment YouTube channel o norok angbai koringlai mano Hinkhy tinin baga sukno tei Takhwk no ba hambai darana tei wesa belai khana hambai Bani channel interview rimani bagai ga haina haina next video malai fene joto nana hambai ba